zungv zuiz-mienh. Taaih Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh haih duqv njoux, weic sienx kaux Yesu. Ziouv nyei en za'gengh hoc haic. Haaix dauh sienx Yesu, ziouc duqv siang ziangh maengc. Yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuiz-mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih jouh mienh. Kungx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, haih fih yaac haih nzauh nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuiz-mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu daaih fih zuiz, Yesu doz benx baamh mienh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nzoih nzengc, zeiz mbuo wuov dauh Ziouv, zuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem nzueic nyei njang-laangc zipv nouh nyei fiem-fingx, daaih benx dauh baamh mienh weic zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Yesu buangh nzengc doz, buangh nzengc baamh mienh fangx zeiz. Ninh maaih nyei en-ceix maaih zien leiz buangh nzengc. Ninh siev jienv njang-laangc njiec naaiv norm baamh gen. Ninh zuqc siou kouv naanc weic bun mbuo duqv longx. Ninh ndaam mbuo nyei zuiz, ninh daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yaac zuqc diex mun diex kouv. Ninh zuqc mienh camv nqemh, mienh camv maiv zipv ninh. Mv baac haaix dauh sienx yaac zipv ninh zoux Ziouv, benx ninh nyei naamh nyouz, duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv siang ziangh maengc weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yesu daaih mietc nzengc Saadaan nyei lingh caux qaqv, yaac bungx nqoi zuiz-mienh, maiv zuqc zoux mienv nyei nouh, maiv zuqc zuiz limc ndoqv, duqv bungx nqoi yiem Ziouv. Loz nyei yietc zungv jiex benx siang zeiz daaih nyei, Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Ziouv mienh nyei maengc. Yesu daaih fih zuiz, ninh daaih weic njoux zuiz-mienh. Giduc weic mbuo daaih, ninh zuqc mbiepv jienv mbaengx-kuonx. Da'faam hnoi nangh daaih, naaiv se zien kuv fienx. Zuiz-mienh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, nzuonx daaih zaangc zien Ziouv, zeiz mbuox wuov dauh Tin-Hungh. Lungh zaangc zungv yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeiz nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fingx. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc qiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Buangh hnyouv nyei ceng Ziouv, nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, ceix daaih nyei mienh ziex duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, yietc norm hoc-dauh gorngv taux gorngv 10 nyungc zeqc naanc yiem Cuotv I^yipv Sou da'7 zaang mingh taux 11 zaang. Mv deix 10 nyungc zeqc naanc fai gorngv hoic fai dingc oc, longc nduoh hlaax nyieqc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh longc mv deix 10 nyungc zeqc naanc hoic fai dingc I^yipv nyei mienh taux ninh mbuo zaangc nyei zienh. Yiem mv deix oc, dingc nyei zuiz fai gorngv dingc nyei zeqc naanc, bun ninh mbuo buatc cing gorngv Tin-Hungh se zoux Ziouv yaac zoux zien wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc Faalo Hungh gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh hnangv naaiv zuqc bungx Tin-Hungh nyei mienh mingh zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun cing gorngv ninh se dongh haaix dauh. Liuz jiex daaih mbuo hoqc taux 10 diuh lingc yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc. Lingc caux leiz mbuo buatc cing nyei oc, nuqv taux zuiz. Lingc caux leiz naaic mv haih njoux oc. Lingc naaic nuqv taux gorngv mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo hnangv nor haih hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz lingc naaic bun mbuo gorngv hiuv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor haih caux Tin-Hungh maaih jiu tong, hnangv nor haih caux mienh jiu tong, haih caux duqv mienh njiec, haih caux duqv mienh horpc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv hoqc taux 10 dauh kuv mienh yiem Tin Deic Douh Sou 18 zaang 16 yiemc mingh taux 33 yiemc. Ndaangc mbuo doqc taux naaiv oc, mbuo zuqc bieqc hnyouv deix taux gorngv jiez gorn nyei waac. Apc^laa^ham, mbuo buatc lorqc, Apc^laa^ham biaux mingh taux Kaa^naa^an nyei ziangh hoc, Tin-Hungh heuc ninh ganh mingh, mv baac ninh dorh jienv ninh nyei fun, Lotv, caux jienv mingh. Ninh dorh jienv ninh nyei fun, Lotv, caux jienv ninh mingh oc. Mv dauh fun naaiv hoic ninh ziex nyungc nyei dorh jienv mingh. Oc, mv dauh fun naaiv mbuo buatc taux, mv daan gorngv hoic ninh ziex nzunc, ninh tengx ziex nzunc, weic ninh dorh jienv ninh mv dauh fun biaux liuz, mv dauh fun oc zoux ziex nyungc hoic ninh. Yiem Tin Deic Douh Sou 13 zaang oc, mbuo buatc Lotv nyei bou caux Apc^laa^ham nyei bou maaih sic. Ninh mbuo maaih saeng-kuv camv dauh, saeng-kuv yiem mv njiec ndau, ninh mbuo maaih sic, ninh mbuo nzaeng jaax. Lotv caux Apc^laa^ham bun nqoi, Lotv suiv mingh yiem fatv So^ndom Zingh, weic zuqc yiem wuov naaic ndau-touv gauh longx, yiem naaic fatv gauh haih zoux saeng-eix gauh longx. Yiem Tin Deic Douh Sou 14 zaang da'yietv yiemc mingh taux 16 yiemc mbuo buatc lorqc, maaih Me^so^po^te^mie nyei hungh gapv zunv daaih mborqv So^ndom Zingh caux Go^mo^lo Zingh nyei mienh. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo zorqv jienv mborqv hingh liuz, ninh mbuo zorqv jienv Lotv caux jienv ninh yietc zungv biauv zong, ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx zorqv nzengc mingh, zorqv jienv mingh. Mv baac mbuo buatc Apc^laa^ham oc, dorh jienv ninh nyei mienh, dorh jienv ninh nyei baeng mingh njoux Lotv cuotv daaih. Mv baac mbuo buatc taux njoux Lotv cuotv daaih liuz, Lotv biaux bieqc So^ndom Zingh mingh yiem. Mv nzunc oc, weic So^ndom caux Go^mo^laa Zingh oc, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Apc^laa^ham oc, ninh zipv kaeqv nyei mienh. Mv deix kaeqv mienh oc, Yesu njiec daaih oc, caux jienv i dauh fin-mienh njiec daaih. Liuz Apc^laa^ham zipv ninh mbuo oc, zipv ninh mbuo daaih liuz, wuov zanc hnoi Apc^laa^ham zipv ninh mbuo liuz, ninh mbuo gorngv mbuox Apc^laa^ham oc, ninh mbuo Tin-Hungh oc, naaiv lengc jeiv Yesu, dongh norm ziangh hoc naaic ndaangc ninh doz benx dauh baamh mienh, ninh njiec daaih. Ninh njiec daaih Apc^laa^ham oc, mbuox taux Apc^laa^ham gorngv ninh oix dingc norm mungv nyei zuiz, fai gorngv norm zingh nyei zuiz. Apc^laa^ham aengx tov nzunc Tin-Hungh korv-lienh ninh nyei fun. Mbuo buatc taux fin-mienh mingh jienv So^ndom Zingh, Go^mo^laa Zingh oc, Ziouv mbuox Apc^laa^ham oc, ninh oix dingc So^ndom caux Go^mo^laa nyei zingh oc, dingc ninh mbuo zuiz. Apc^laa^ham ninh gengh cau fiem taux ninh nyei fun, weic zuqc ziex daaih oc, ninh nyei fun caux jienv ninh biaux cuotv, ninh gengh cau fiem taux ninh nyei fun nyei. Wuov nzunc hnoi ninh aengx tengx Ziouv tov nzunc, tov Ziouv korv-lienh ninh nyei fun. Mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic borqv jienv naaic mingh hnangv nor oc. 10 dauh kuv mienh oc, mbuo buatc taux ih hnoi hoc-dauh, liuz Tin Deic Douh Sou 18 zaang 16 yiemc mingh taux 13 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv Tin Deic Douh Sou 18 zaang 16 yiemc mingh taux 33 yiemc ndaauv nyei oc. Wuov deix mienh yiem naaiv cuotv jauv mingh taux norm dorngx mangc duqv buatc So^ndom Zingh. Mbuo buatc naaiv fin-mienh caux jienv, mbuo buatc taux Ziouv caux jienv Apc^laa^ham mingh oc. Apc^laa^ham yaac fungx jienv ninh mbuo mingh. Ziouv yiem hnyouv hnamv, naaiv mbuo buatc Yesu oc, Yie oix zoux nyei sic yie oix bingx maiv bun Apc^laa^ham hiuv fai? Weic zuqc Apc^laa^ham oix benx hlo nyei, henv nyei guoqv, lungh ndiev maanc guoqv mienh oix weic ninh duqv fuqv. Yie ginv ninh daaih weic bun ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei hoz doic zeiv-fun, zoux horpc, zoux baengh fim nyei, ziouc goux longx yie nyei doz. Hnangv naaic Ziouv haih zoux ziangx ziux ninh laengz bun Apc^laa^ham nyei waac. 20 yiemc. Ziouv ziouc gorngv mbuox Apc^laa^ham, Maaih gox So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei waac taux yie nyei m'normh camv haic. Ninh mbuo nyei zuiz hniev haic. Yie oix zuqc njiec mingh mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic ndongc yie haiz gox yie wuov deix waac fai. Se gorngv maiv zeiz nor, yie ziouc hiuv aqv. Wuov deix i dauh mienh leih nqoi wuov norm dorngx, hungx jienv So^ndom Zingh mingh mi'aqv. I dauh fin-mienh hungx jienv So^ndom Zingh mingh mi'aqv. Mv baac Yesu caux jienv wuov Apc^laa^ham yiem jienv wuov nyei. Mv baac Apc^laa^ham corc yiem jienv souv, ninh gorngv wuov souv jienv Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv Yesu Giduc oc. Apc^laa^ham ziouc mingh fatv nyei naaic Ziouv, Meih mietc orqv mienh, meih oix liemh kuv mienh caux jienv yietc njiec mietc fai? Se gorngv wuov norm zingh maaih 50 dauh kuv mienh ni, meih corc oix mietc, maiv weic wuov deix 50 dauh mienh liouh wuov deix norm zingh fai? Apc^laa^ham jiez gorn oc, 50 dauh. Maaih 50 dauh kuv mienh nor, meih ndongc haaix mv mietc saah? Ziouv za'gengh maiv haih zorqv kuv mienh caux orqv mienh yietc njiec daix guangc saav. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh naaic baengh fim haic, maaih kuv mienh nor Tin-Hungh ndongc haaix mv dingc ninh mbuo zuiz, mv mietc ninh mbuo. 25 yiemc gorngv, meih gengh maiv haih zoux bun kuv mienh caux orqv mienh fih hnangv nyei. Siemv lungh ndiev nyei jien oix zuqc baengh fim nyei mv zeiz. Naaiv ninh hnangv nor naaic mv baac dau nyei waac zeiz nyei. Tin-Hungh naaic baengh fim nyei siemv naaic hnangv nor. 26 yiemc oc, mbuo buatc taux Ziouv gorngv, se gorngv yie buatc 50 dauh kuv mienh, yie ziouc weic naaiv deix 50 dauh siex cuotv naaiv norm zingh. Apc^laa^ham aengx gorngv, yie hnangv naaiv nor bungx laangc caux Ziouv gorngv, maiv gunv yie se kungx benx nie-mbung caux saaiv hnangv. Apc^laa^ham nyiemc ganh zoux faix, ninh zieqv duqv nyei, ninh tov. Ninh gorngv ninh mbuox Tin-Hungh ninh zieqv duqv ninh se haaix dauh nyei. Se gorngv maiv gaux 50 dauh kuv mienh, caa biaa dauh ni, caa biaa dauh hnangv ni, laaix zoqc naaiv deix biaa dauh kuv mienh, meih corc mietc naaiv norm zingh nyei fai? Se gorngv maaih 45 dauh nor ni, Ziouv gorngv oc, se gorngv yiem naaic buatc maaih 45 dauh kuv mienh, yie maiv mietc naaiv norm zingh lorqc. Apc^laa^ham aengx gorngv nzunc, se gorngv yiem wuov kungx maaih 40 dauh ni, hnangv haaix nor? Ziouv dau, weic naaiv deix 40 dauh yie yaac maiv mietc. Apc^laa^ham aengx gorngv, Ziouv aac, maiv dungx gaengh qiex jiez oc. Tov bun yie aengx gorngv, se gorngv yiem wuov kungx maaih 30 dauh hnangv haaix nor? Yesu dau, se gorngv yiem wuov yie buatc maaih 30 dauh, yie yaac maiv mietc. Apc^laa^ham aengx gorngv, yie ndongc naaiv bungx laangc caux Ziouv gorngv, se gorngv yiem naaiv kungx maaih 20 dauh hnangv ni? Ziouv gorngv, weic naaiv deix 20 dauh yie yaac maiv mietc wuov norm zingh. Apc^laa^ham gorngv, Ziouv aac, tov maiv dungx qiex jiez, bun yie aengx gorngv nduqc nzunc hnangv, aengx gorngv nzunc. Eix leiz hnangv nor, se gorngv yiem wuov buatc maaih 10 dauh hnangv ni? Ih hnoi nyei hoc-dauh naaic, naaiv cuotv daaih oc, 10 dauh kuv mienh. Se gorngv yiem wuov maaih 10 dauh kuv mienh hnangv naaiv ni? Ziouv dau, weic naaiv deix 10 dauh yie yaac maiv mietc. Ziouv caux Apc^laa^ham gorngv liuz waac ziouc mingh mi'aqv. Apc^laa^ham yaac nzuonx mi'aqv. Mbuo buatc cing nyei oc, Tin-Hungh dingc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, bun cing gorngv ninh mbuo liemh 10 dauh kuv mienh yaac mv maaih. Ih hnoi nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, 10 dauh kuv mienh hnangv. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Meih gengh baengh fim nyei Ziouv, meih gengh dunh yunh nyei Ziouv, meih gengh cing-nzengc nyei Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc meih benx cing-nzengc dunh yunh nyei Ziouv, meih oix zuqc dingc zuiz, meih zuqc dingc zuiz, Zaangc Diex. Laengz zingh Yesu Giduc, ninh korv-lienh, ninh cau fiem weic ninh nyei nziaamv liouc njiec yiem ziepc nzaangc jaax, nzaaux yie mbuo, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yie mbuo haih souv jienv Ziouv Zaangc Diex nza'hmien, weic zuqc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc dongh yie mbuo duqv zipv nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh naaic, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, bun yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, yie mbuo m'normh muangx taux Ziouv nyei waac, dorh yie gorngv Ziouv nyei waac, dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Gorngv Ziouv nyei waac dongh Ziouv nyei mienh qiemx zuqc haiz nyei, mv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei, Zaangc Diex. Weic bun ninh mbuo m'normh duqv haiz, tov Singx Lingh dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec daaih yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo gengh haih dorh daaih zaangh jienv, zanc jienv, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, liuz haih dorh mingh longc cuotv daaih ziangh yiem Ziouv nyei waac. Mv daaih gorngv ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc, mv baac dorh mingh mbuox mienh taux Ziouv nyei zien-zien nyei kuv fienx oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou 18 zaang da'yietv yiemc taux 15 yiemc, lungh hnoi yuoqv nyei ziangh hoc, Apc^laa^ham ninh yiem wuov hitv jienv kuonx. Ziouv Yesu oc, caux i dauh fin-mienh hinc cuotv daaih. Janx nyei waac heuc theophany. Yiem loz-ngaengc waac naaic ndaangc Yesu, yiem naaiv siang-ngaengc waac ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ziouv naaic mbuo gorngv taux gorngv Ziouv fai Janx nyei waac theophany naaic, Yesu oc njiec daaih. Maaih baamh mienh nyei sin oc njiec daaih ninh hnangv nor. Apc^laa^ham hiuv jienv kuonx, Ziouv caux i dauh fin-mienh hinc cuotv daaih fai gorngv njiec daaih. Apc^laa^ham zipv ninh mbuo, ninh gengh zipv duqv longx haic ninh mbuo. Ninh nyanc oc, caux jienv ninh mbuo nyanc hnaangx, nyanc baac hnaangx nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv taux oc, ninh mbuo, Ziouv gorngv mbuox Apc^laa^ham, da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc nor, ninh aengx daaih nzunc nor, taux wuov zanc meih nyei auv Saalaa oc, Saalaa oix maaih dauh dorn aqv. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox oc, Saalaa muangx haiz oc, ninh hnyouv jatv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh gox nzengc, ninh sin nqaai nzengc mi'aqv. Ninh hiuv duqv gorngv ninh mv haih maaih. Ninh hiuv duqv gorngv ninh ganh nor mv haih maaih aqv. Ninh yaac mv sienx Ziouv gorngv nyei waac oc. Liuz mbuo buatc taux oc, liuz ninh jatv, liuz Ziouv naaic Apc^laa^ham oc, Saalaa oc, weic haaix diuc jatv gorngv, Yie ndongc naaiv gox za'gengh maiv haih maaih gu'nguaaz nor? Saalaa gamh nziex nyei oc, ninh hnangv nor naaic ninh gamh nziex, ninh gorngv ninh corc mv daaih gorngv ninh mv laengz, ninh jatv oc. Ninh gorngv, Yie mv jatv niaa. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo mv nyiemc mbuo dorngc nor, mbuo oix zuqc zoux nyungc dorngc gomv jienv mbuo zoux dorngc nyei zuiz naaic hnangv nor. Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Naaiv bun cing gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Yesu oc, weic zuqc ninh jatv, ninh bingx jienv jatv hnangv, yiem hnyouv jatv hnangv, kungx Tin-Hungh ganh haih hiuv duqv meih hnyouv nyei sic. Naaiv bun cing gorngv mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv naaic Yesu oc, ndaangc ninh benx doz benx dauh baamh mienh, ninh njiec nyei ziangh hoc. Naaiv Janx nyei waac heuc theophany. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic Ziouv njiec daaih naaic hnangv nor oc. Liuz yiem siang-ngaengc waac ziangh hoc mbuo buatc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Liuz ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh buangv nzengc doz, kungx doz mienh haih njoux mbuo, kungx baamh mienh haih daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv mengh nyei oc. Janx nyei Meiv Guoqv waac nor, ninh gorngv taux ga'naaiv benx theophany, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Wuov mv daan gorngv weic zuqc zoux nyei sic naaic bun cing gorngv kungx Tin-Hungh hiuv duqv hnangv. Hnangv yie gorngv nor, Saalaa oc, yiem ganh norm dorngx ninh jatv, yiem hnyouv jatv, Tin-Hungh hiuv duqv. Naaiv mbuo buatc taux Ziouv hiuv duqv oc. Naaiv bun cing gorngv Yesu Giduc hnangv nor. Ziouv zoux nyei se mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv bun mbuo taux Ziouv zoux nyei yiem mv deix i gox mienh, gox naaiv gengh benx mbuoqc horngh nyei sic, bun ninh mbuo haih maaih oc, maaih gu'nguaaz. Se gauh jienv jiex ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc maaih. Se gorngv mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo maaih nor, mbuo daaih gorngv taux naaic ninh mbuo pou-tong nyei sic. Oc, naaiv gorngv mbuo daaih i hmuangv maaih gu'nguaaz. Mv baac ninh mbuo gox nzengc aqv, hiuv duqv gorngv mv haih maaih, sin nqaai nzengc mv haih maaih oc. Ninh mbuo maaih gu'nguaaz naaic hiuv duqv gorngv benx mbuoqc horngh nyei sic hnangv nor. Jiez gorn da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, So^ndom caux Ngo^mo^laa nyei zuiz se haaix nyungc? Ninh mbuo naaiv, yiem wuov Tin Deic Douh Sou 18 zaang 20 yiemc mingh taux 21 yiemc mbuo buatc oc, Ziouv ziouc gorngv mbuox Apc^laa^ham, Maaih gox So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh nyei waac taux yie nyei m'normh camv haic. Ninh mbuo nyei zuiz hniev haic. Yie oix njiec mingh mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic ndongc haaix gox yie wuov deix waac zeiz fai mv zeiz. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz, mangc gaax ninh mbuo zoux zuiz. Se gorngv mv zeiz nor, yie ziouc hiuv aqv. Tin Deic Douh Sou 18 zaang 20 taux 21 oc. Naaiv deix zingh nyei mienh nyei zuiz taux bouc, ninh mbuo zoux duqv taux bouc. Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz nyei aqv. Naaiv eix leiz naaic, corc mbuo doqc naaiv mbuo mienh waac deix baav mbuo porv mengh ninh mbuo gorngv naaic, hiuv duqv gorngv mienh zoux zuiz nyei, mv baac yie mingh mangc gaax gengh zoux zuiz fai hnangv nor. Mv zeiz oc. Ninh mbuo zoux nyei zuiz taux bouc aqv. Ninh mbuo nyei zuiz taux soux mouc aqv. Tin-Hungh mingh mangc taux naaic buatc hnangv nor nyei. Yiem Ging-Sou mbuo buatc mengh nyei, Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mienh. Yiem naaiv Ging-Sou ndaangc Tin-Hungh haih mietc nzengc ziangh laangz mienh oc, ziangh norm zingh nyei mienh aqv, mbuo oix zuqc mangc taux Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh. Tin-Hungh korv-lienh zeix ninh nyei mienh oc. Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc, yie doqc Ging-Sou camv nyei, gorngv taux gorngv Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh zuiz-mienh. Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc gorngv, Ziouv jiex Mose nyei nza'hmien aengx gorngv, Ziouv, Ziouv korv-lienh mienh, ceix en bun mienh nyei Tin-Hungh, yie maiv qiex jiez siepv, za'gengh hnamv haic mienh, yaac ziepc zuoqv nyei. Yie ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux cin-cin doic mienh. Yie guangc zoux waaic, zoux orqv caux baamz zuiz nyei sic. Mv baac yie maiv bun maaih zuiz nyei mienh maiv zuqc dingc zuiz, zungv bun die zoux dingc nyei zuiz linx jienv njiec taux buo biei doic zeiv-fun. Mbuo mangc Naanc Zingh Nzung oc, 3 zaang 22 yiemc. Ziouv maiv dingh liouh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh korv-lienh mienh hnyouv yietc liuz maiv dangx. Yonaa Sou 2 zaang 4 yiemc. Ninh ziouc daux gaux mbuox Ziouv, Ziouv aah! Yiem yie nyei buonc guoqv wuov zanc, naaiv Yonaa daux gaux oc, yie maiv zeiz gorngv meih oix hnangv naaiv nor zoux fai? Weic zuqc hnangv naaiv nor yie cingx daaih baac biaux mingh Taarsitv Zingh. Tin-Hungh oix njoux Ni^naa^we Mienh orqc. Mv baac mbuo buatc orqc, Yonaa maiv oix mingh, weic zuqc Ni^naa^we Mienh naaic benx I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv. Ninh mv oix Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Ninh gorngv ninh hnangv nor ninh se daaih biaux mingh. Tin-Hungh ninh paaiv ninh mingh zunh kuv fienx, ninh mv oix mingh orqc, ninh se daaih biaux mingh. Yie hiuv duqv meih hnamv mienh, korv-lienh mienh. Meih hnyouv ndaauv, haaix zanc yaac a'hneiv zoux longx bun mienh. Meih a'hneiv tiuv meih nyei za'eix, maiv dingc mienh nyei zuiz. Weic orqc, ninh qiex jiez haic nqemh Tin-Hungh guangc Ni^naa^we Mienh nyei zuiz. Zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, ninh qiex jiez haic nqemh mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo buatc taux Yonaa naaic hnangv nor. Lomaa Sou 2 zaang 4 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei en jaaix haic. Ninh yaac hnyouv ndaauv maaih noic, mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? 1 Ti^mo^tai Sou 1 zaang 16 yiemc, Baulo laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh ninh orqc. Ninh gorngv, Mv baac Tin-Hungh korv-lienh yie, weic bun Giduc Yesu yiem yie, yie bun cing ninh maaih nyei yietc zungv noic. Hnangv naaic, maiv gunv yie zoux gauh waaic jiex nyei zuiz-mienh, ninh zoux nyungc zeiv bun nqa'haav daaih sienx ninh duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv, Yie gengh waaic nyei mienh, orqv nyei mienh, mv baac Tin-Hungh gengh korv-lienh. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham taux Aa^mo^lai nyei mienh orqc, mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh Sou 15 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Jiex liuz biei doic mienh, meih nyei fun-faqv cingx duqv nzuonx yiem naaiv, weic zuqc Aa^mo^lai Mienh nyei zuiz maiv gaengh buangv soux mouc. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham orqc, Yie mv gaengh dingc Aa^mo^lai Mienh nyei zuiz. Jiex liuz biei doic mienh orqc, ninh mbuo nyei fun ninh mbuo faqv jiex liuz hnangv nor, Tin-Hungh sai dingc ninh mbuo zuiz, se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc ninh mbuo zuiz mv gaengh buangv soux mouc. Mv baac So^ndom caux Go^mo^laa nyei zingh nyei mienh, ninh mbuo nyei zuiz taux soux mouc, ninh mbuo zuiz buangv, orqc, ninh mbuo nyei zuiz gaux aqv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv nyei naaic, ih zanc mbuo buatc taux, ih zanc ninh taux ziangh hoc dingc So^ndom caux Go^mo^laa mienh nyei zuiz aqv. Eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux orqc. Mv baac So^ndom caux Go^mo^laa zoux nyei zuiz taux soux mouc mi'aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic lorqc, dingc zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, weic Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh oix zuqc dingc zuiz. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic zuqc dingc zuiz, dingc zoux waaic nyei sic. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh mbuo, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun taux mbuo, mbuo maaih haaix dauh orqc haih duqv njoux? Mbuo maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv? Mbuo yietc zungv ziangx mi'aqv. Hnangv Singx Nzung Sou 130 zaang orqc, 3 yiemc taux 4 yiemc ninh gorngv nor, O Ziouv aac, se gorngv meih nipc jienv yie nyei zuiz, Ziouv aac, haaix dauh haih biaux duqv ndutv? Maiv zuqc dingc zuiz, mv baac meih guangc mienh nyei zuiz weic bun mienh taaih meih. Ninh gorngv nyei eix leiz nor, se gorngv Ziouv mv korv-lienh mbuo, mbuo mv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv. Se gorngv Ziouv mv hnyouv ndaauv bun taux mbuo, mbuo mv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv. Mbuo buatc lorqc, jaa zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem ninh mbuo nyei maengc nyei mienh, ninh mbuo yaac jaa hnyouv ndaauv bun taux ganh dauh mienh. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux lengc jeiv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz, meih mbuo yaac maaih nyungc hnyouv fih hnangv nyei bun taux ganh dauh mienh. Weic naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc taux Yesu gorngv nyei waac beiv bun mbuo mangc taux orqc, mbuo duqv zipv Tin-Hungh guangc nyungc-nyungc zuiz nyei mienh. Mienh zoux dorngc mv dien mbuo naaic, mbuo haih guangc nyei. Ging-Sou yiem Tin Deic Douh Sou 19 zaang 1 yiemc taux 11 yiemc orqc, bun mbuo buatc mengh nyei caux cing nyei taux So^ndom caux Go^mo^laa mienh nyei zuiz. Wuov deix i dauh fin-mienh mbuo buatc lorqc, ninh mbuo gorngv liuz waac, wuov deix i dauh fin-mienh ninh mbuo njiec taux ndiev So^ndom Zingh mingh. Liuz mbuo buatc Lotv orqc, ninh zipv ninh mbuo mingh ninh nyei biauv. Ninh mbuo yiem wuov Lotv nyei biauv oc, Lotv liuc leiz nyanc hopv bun ninh mbuo. Naaiv deix i dauh fin-mienh oc, ninh mbuo mv gaengh bueix nyei ziangh hoc yiem jienv biauv, Lotv zipv ninh mbuo mingh zoux kaeqv mienh yiem jienv ninh mbuo biauv. So^ndom Zingh nyei m'jangc dorn gox-gox lunx-lunx daaih nzoih, maiv zengc yietc dauh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo gox-gox lunx-lunx daaih nzengc, mv zengc yietc dauh, ziangh laangz waaic nzengc. Weih jienv Lotv nyei biauv oc, ninh mbuo heuc Lotv, Ih muonz daaih meih nyei naaiv wuov deix i dauh mienh yiem haaix? Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic fin-mienh oc. Liuz ninh mbuo gorngv, Deix i dauh mienh yiem haaix? Dorh cuotv daaih bun yie mbuo caa ninh mbuo. Dorh cuotv daaih bun yie mbuo caa maah! Naaiv ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Naaiv deix mienh se dongh mbuo mienh nyei waac gorngv heuc dongh saeng nyei mienh oc, fai gorngv m'jangc oix m'jangc nyei mienh, m'jangc longc m'jangc nyei mienh. Ih zanc naaiv So^ndom Zingh fai gorngv So^ndom Zuiz naaic bun mbuo mangc taux gorngv m'jangc longc m'jangc. Hnangv ih jaax hnoi maaih m'jangc longc m'jangc, sieqv longc sieqv, dongh nyungc dongh saeng nyei zuiz. Ninh mbuo nyei zuiz naaic mv daan naaiv horc, mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih dongh saeng nyei zuiz hnangv. Yiem Tin Deic Douh Sou 13 zaang 13 yiemc oc, So^ndom Mienh waaic haic, baamz zuiz dorngc Ziouv camv haic nor. Tin Deic Douh Sou 13 zaang 13 yiemc gorngv jienv ninh mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo mangc, se gorngv mbuo mangc Ndaawitv Hungh ninh fiev nyei nzung yiem Singx Nzung Sou 51 zaang da'feix yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie baamz zuiz dorngc meih, kungx dorngc meih hnangv, yaac ziux meih buatc yie zoux orqv haic, zoux orqv nyei sic. Weic naaiv meih dingc yie nyei zuiz se baengh fim nyei, meih dunx nyei sic yaac dunx duqv horpc. Ndaawitv Hungh diex oc, hienx liuz mienh auv, dorh mienh nqox nduov mingh daix liuz, dorh mienh auv daaih longc liuz, nqa'haav ninh zieqv duqv ninh zoux dorngc nyei. Ninh gorngv ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, kungx dorngc Tin-Hungh hnangv. Ziux Tin-Hungh buatc aqv, Tin-Hungh dingc nyei zuiz naaic baengh fim. Bun mbuo mangc taux Tin-Hungh dingc zuiz naaic baengh fim nyei. So^ndom caux Go^mo^laa zoux nyei zuiz naaic oc, gengh zuiz gengh dorngc Tin-Hungh camv haic. Ninh gorngv oc, mv daan hnangv ninh mbuo zoux nyei zuiz oc, mbuo buatc taux ziangh laangz mienh gapv zunv daaih gox-gox lunx-lunx m'jangc oc. Mv gunv gorngv lunx nyei mienh baac, gox nyei mienh baac, waaic nzengc. Ziangh laangz mienh gapv zunv daaih oix caa mv deix kaeqv mienh, mv deix dauh kaeqv mienh, fin-mienh. Mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei zuiz gengh orqv haic oc. Mbuo buatc taux dongh saeng nyei zuiz. Mbuo buatc cing nyei taux So^ndom caux Go^mo^laa nyei zuiz. Hnangv nor mbuo buatc oc, Tin-Hungh gengh mengh nyei, ninh mbuo zoux nyei zuiz gengh taux bouc, taux soux mouc mi'aqv. Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz aqv. Mv baac mbuo buatc Apc^laa^ham hnangv nor tengx So^ndom caux Go^mo^laa Zingh mienh tov. Yiem Tin Deic Douh Sou 18 zaang 22 taux 33 oc. Apc^laa^ham tengx So^ndom caux Go^mo^laa mienh tov weic zuqc hnangv ninh korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc ninh nyei fun Lotv oc, yiem naaic mungv gu'nyuoz. Mbuo buatc taux, ninh gorngv, mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei hnyouv, mbuo buatc taux Apc^laa^ham ninh hiuv duqv Tin-Hungh oix dingc mv norm zingh nyei zuiz, So^ndom caux Go^mo^laa nyei zuiz aqv. Mv baac mbuo buatc taux ninh korv-lienh taux ninh nyei fun. Mbuo buatc taux naaiv camv nyei jienv nyei, mbuo buatc taux Apc^laa^ham oc, ziouc mingh fatv nyei naaic Ziouv. Mbuo buatc i dauh fin-mienh njiec wuov ndiev mi'aqv. Ninh caux jienv Ziouv souv jienv wuov jiex. Hiuv gorngv Janx nyei waac theophany, Yesu njiec daaih oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic, maaih ziangh hoc Yesu njiec daaih maaih baamh mienh nyei sin. Mbuo buatc taux liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc Apc^laa^ham ziouc mingh ndiev fatv Ziouv, ninh gorngv, Meih mietc orqv mienh, meih oix liemh kuv mienh caux jienv mietc fai? Apc^laa^ham hiuv duqv Tin-Hungh naaic baengh fim haic. Zorqv maaih kuv mienh nor, ndongc haaix Tin-Hungh mv mietc ninh mbuo. Tin Deic Douh Sou 18 zaang 23 yiemc. Se gorngv wuov norm zingh maaih 50 dauh kuv mienh, meih corc mietc ninh mbuo nyei fai orqc? Ninh gorngv, maiv weic wuov deix 50 dauh mienh liouh wuov norm zingh fai? Ninh gorngv leiz naaic Tin-Hungh naaic baengh fim haic. Se gorngv norm laangz fai norm zingh naaic, deix i norm zingh naaic 50 dauh mienh nor, ndongc haaix aqv baac cing-nzengc nyei Tin-Hungh, baengh fim Tin-Hungh naaic mv mietc ninh mbuo. Ziouv za'gengh maiv haih zorqv kuv mienh caux orqv nyei mienh daaih daix saah, daix guangc nzengc saah. Mbuo buatc lorqc, yiem Singx Nzung Sou da'yietv zaang mbuo buatc lorqc, orqv mienh caux kuv mienh mv haih juangc norm dorngx mingh. Gorngv jienv mengh bun mbuo mangc taux orqc. Meih gengh maiv haih zoux bun kuv mienh caux orqv mienh fih hnangv nyei. Siemv lungh ndiev nyei jien oix zuqc zoux baengh fim nyei mv zeiz? Zeiz nyei orqc, baengh fim nyei. Zoux haaix nyungc ninh gorngv 50 dauh orqc? Mbuo hnamv daaih nor daaih ninh funx daaih nor daaih ninh nyei fun orqc. Ninh fun nor daaih maaih 50 dauh mienh mv bei hnangv, ninh mbuo biauv zong mienh naaic. Ndongc haaix daaih mv gunv gorngv laangz zong mienh waaic mv baac daaih ninh nyei fun orqc, caux jienv ninh fun nyei fu'jueiv hmuangv doic daaih longx nyei mv bei, benx kuv mienh nyei mv bei. Tin-Hungh baengh fim cing-nzengc nyei. Apc^laa^ham hiuv duqv naaic. Apc^laa^ham hnamv daaih hnangv yie gorngv nor, ninh nqa'haav ninh nyei fun naaic, ninh biauv zong mienh 50 dauh, da'haaix zuqc zoqc maaih 50 dauh nor daaih zoux longx nyei sic nyei mienh. Naaiv se orqc, da'nyeic jiex nzunc Apc^laa^ham orqc, lorz qangx tengx njoux ninh nyei fun. Jangx jauv da'yietv jiex nzunc orqc, win-wangv daaih mborqv ninh mbuo deic-bung orqc, mborqv ninh mbuo nyei zingh, mborqv hingh ninh mbuo nyei zingh, zorqv jienv ninh mbuo mingh nzengc. Apc^laa^ham mingh njoux ninh mbuo cuotv daaih. Yiem Tin Deic Douh Sou 14 zaang wuov. Naaiv naaic da'nyeic nzunc orqc, ninh tengx njoux Lotv. Tin-Hungh heuc ninh ganh cuotv nor, ninh mv muangx Tin-Hungh waac, dorh jienv ninh fun cuotv orqc, ninh fun zanc-zanc benx sic bun taux ninh. Mv nzunc orqc, ninh oix tengx Ziouv tov. Mbuo buatc taux mv nzunc ninh tengx Ziouv tov. Da'yietv jiex nzunc orqc, ninh ganh dorh jienv ninh nyei mienh, dorh jienv ninh nyei baeng mingh njoux. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, Apc^laa^ham ninh gorngv orqc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, ninh nzauh jienv hnangv nor daaih mv maaih 50 dauh aqv. Ninh gorngv, yie hnangv nor bungx laangc yie caux Ziouv gorngv. Mv baac ninh gorngv ninh zieqv duqv ninh ganh orqc, ninh gorngv, mv baac yie naaic benx nie-mbung caux saaiv hnangv. Maaih leiz gorngv ninh nyiemc ganh zoux faix nyei. Maaih mienh tov Tin-Hungh naaic, ninh mbuo gorngv haaix jangx ninh mbuo naaic ninh mbuo zunc wuov nyungc. Maaih mienh daux gaux naaic, ninh mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac haaix jangx ninh mbuo zunc Tin-Hungh nor, tov Ziouv zoux naaiv, zoux wuov, zorc naaiv, zorc wuov, bun naaiv, bun wuov. Mv baac mbuo buatc Apc^laa^ham ninh mv zeiz hnangv nor, ninh zieqv duqv ninh nyiemc ninh ganh zoux faix. Ninh bungx laangc nyei, Tin-Hungh a'hneiv ninh zoux nyei oc, weic zuqc ninh bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv siang-ngaengc waac nor, mbuo sienx Ziouv mienh mbuo zuqc bungx laangc nyei mingh caux Ziouv gorngv waac weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo yaac zuqc nyiemc ganh zoux faix, zieqv duqv gorngv mbuo zoux zeix daaih nyei mienh, mbuo caux zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv gorngv waac. Ninh gorngv, yie se benx nie-mbung, longc nie nanv daaih nyei mienh, benx nie nyei mienh, meih nanv daaih nyei mienh hnangv. Hnangv saaiv nor, mbuo buatc taux ninh hnangv nor gorngv, se gorngv maaih gaux 50 dauh kuv mienh, aengx caa biaa dauh deix ni, maaih 45 dauh deix ni, Ziouv meih dingc nyei fai orqc? Ninh gorngv, maaih 45 dauh. Ziouv gorngv, se gorngv maaih 45 dauh, ninh mv mietc norm zingh. Ninh gorngv haaix nor nzauh jienv maaih 45 dauh lorqc nzunc aac. Apc^laa^ham ninh aengx gorngv orqc, yie aengx gorngv nzunc orqc, kungx maaih 40 dauh naaiv ni. Hnangv haaix nor Ziouv dau, weic naaiv deix 40 dauh yie yaac maiv mietc. Apc^laa^ham aengx gorngv nzunc orqc, Ziouv aac, maiv dungx gaengh qiex jiez oc. Tov bun yie gorngv, se gorngv yiem wuov kungx maaih 30 dauh hnangv nor ni. Ziouv dau, se gorngv yiem wuov yie buatc maaih 30 dauh, yie yaac maiv mietc. Apc^laa^ham aengx gorngv, yie ndongc naaiv bungx laangc caux Ziouv gorngv, se gorngv yiem naaic kungx maaih 20 dauh hnangv nor ni. Ziouv gorngv orqc, weic naaiv deix 20 dauh, yie yaac maiv mietc wuov norm zingh aac. Apc^laa^ham gorngv, hnangv naaiv tov gorngv nqa'haav laai jiex nzunc. Aengx tov gorngv yietc nzunc orqc, Ziouv aengx tov mv duqv qiex jiez yie, aengx bun yie aengx gorngv yietc nzunc, aengx nqa'haav laai jiex nzunc aqv. Mv nzunc aqv, benx nqa'haav laai jiex nzunc aqv. Yiem 50 gorngv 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 jienv njiec daaih orqc, tov nqa'haav laai jiex nzunc. Se gorngv yiem wuov buatc maaih 10 dauh hnangv ni. Ziouv dau orqc, weic naaiv deix 10 dauh, yie yaac maiv mietc. 50 dauh, 45 dauh, 40 dauh, 30 dauh, 20 dauh, hnangv nor 10 dauh ni. 10 dauh orqc. 10 dauh nor ndongc haaix maaih ziangx lorqc. Ndaaih maaih 10 dauh saah, deix zingh ndaaih maaih 10 dauh kuv mienh nyei saah. Maaih 10 dauh mienh maaih hnyouv hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei saah. Yietc norm zingh naaic, weic zuqc ninh nyei fun yiem naaic niaa. Ninh fun zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx, yiem naaic zoux njang yiem norm laangz niaa. Ndaaih maaih dauh aqv, 10 dauh. Ziouv caux Apc^laa^ham gorngv liuz waac ziouc mingh mi'aqv. Apc^laa^ham yaac nzuonx biauv mi'aqv. Apc^laa^ham gorngv orqc, Ziouv aac, tov maiv dungx qiex jiez, bun yie aengx gorngv nduqc nzunc hnangv. Se gorngv wuov maaih 10 dauh ni orqc, maaih 10 dauh kuv mienh ni, weic 10 dauh Ziouv yaac maiv mietc norm laangz, norm zingh, So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh, maaih 10 dauh kuv mienh. Mbuo buatc orqc, naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc hnangv Apc^laa^ham nor. Mbuo buatc jiez gorn mbuo sienx gorngv daaih maaih 50 dauh nyei. Norm zingh, mv deix i norm zingh naaiv, So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh daaih maaih 50 dauh nyei. Njiec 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 gorngv, njiec gorngv taux ziepc laanh 10 dauh hnangv kuv mienh. Maaih 10 dauh, Ziouv gorngv maaih 10 dauh kuv mienh, Tin-Hungh zungv mv mietc So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh. Se gorngv Tin-Hungh mietc, Tin-Hungh dingc orqc, weic zuqc Tin-Hungh baengh fim nyei dingc. Tin-Hungh haih gorngv mbuox Apc^laa^ham orqc, Apc^laa^ham aah, Ziouv orqc, Ziouv haih gorngv mbuox Apc^laa^ham gorngv, yiem naaic So^ndom Zingh, yiem naaic Ngo^mo^laa Zingh, maiv maaih 10 dauh lorqc. Ninh haih jiez gorn hnangv nor gorngv duqv mi'aqv. Yie oix dingc ninh mbuo zuiz, liemh 10 dauh kuv mienh zungv maiv maaih lorqc. Ninh haih hnangv nor gorngv duqv nyei. Se gorngv orqc, mbuo buatc taux, mv baac Tin-Hungh ninh mv hnangv naaic gorngv. Ziouv caux Apc^laa^ham gorngv waac orqc, ninh mangc gaax Apc^laa^ham nyei sienx fim naaic ndongc haaix. Ninh nyei sienx fim ndongc haaix ndo. Mangc gaax ninh sienx hnangv haaix nor. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor seix Apc^laa^ham nyei sienx fim, heuc ninh zoux nyei mbuo hnamv maiv zaaic nyei. Taux ninh nyei dorn orqc, nqa'haav mbuo buatc taux, nqa'haav ninh gengh duqv dauh dorn daaih. Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei mbuo gengh hnamv maiv zaaic nyei. Mv baac ninh nyei sienx fim weic zuqc ninh duqv seix jiex, duqv sinx jiex, ninh gengh sienx duqv wuonv nyei. Tin-Hungh heuc ninh zoux ninh hnamv maiv zaaic nyei. Ninh gorngv ninh zoux aqv. Tin-Hungh gorngv, Yie buatc meih nyei sienx fim mi'aqv, meih mv zuqc zoux aqv. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux. Naaiv mbuo buatc taux Apc^laa^ham ninh ganh heuc Tin-Hungh, mv dungx qiex jiez ninh. Mv dungx qiex jiez ninh. Mv baac Ging-Sou mv gorngv taux gorngv Ziouv qiex jiez ninh. Mv gunv gorngv ninh gorngv 50 dauh, 45 dauh, 40 dauh, 30 dauh, 20 dauh, 10 dauh, ninh hnangv nor gorngv jienv njiec orqc. Mv baac mbuo mv buatc taux Tin-Hungh qiex jiez ninh. Ninh ganh gorngv mbuox Tin-Hungh mv dungx qiex jiez ninh hnangv. Tin-Hungh maiv qiex jiez ninh. Yiem Tin Deic Douh Sou 15 zaang da'luoqc yiemc mbuo buatc orqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv meih, Apc^laa^ham sienx Ziouv. Weic ninh sienx Ziouv orqc, Ziouv funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Sienx fim naaiv nor, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou gorngv jienv mengh baeqc nyei, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Apc^laa^ham hnangv naaiv nor tov bun cing orqc, ninh maaih sienx fim. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh dau ninh tov nyei waac. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux daux gaux nyei waac. Naaiv bun mbuo buatc tov nyei waac. Ninh tov Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Mv zeiz gorngv weic zuqc ninh ganh. Ninh ganh mv zic duqv Tin-Hungh bun haaix nyungc ninh. Mv zic duqv orqc yietc nyungc. Ninh zieqv duqv naaic, ninh gorngv, Yie naaic benx nie-mbung, yie naaic hnangv saaiv nor hnangv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh naaic baengh fim, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh, weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Ninh tov weic zuqc Tin-Hungh ganh nyei mbuox, Tin-Hungh ganh juoqc setv, Tin-Hungh ganh fiem-fingx, weic Tin-Hungh cing-nzengc. Se gorngv maaih 10 dauh kuv mienh, Tin-Hungh ndongc haaix yaac mv mietc naaiv deix zingh, So^ndom caux Ngo^mo^laa nyei zingh. Se gorngv maaih 10 dauh kuv mienh, ndongc haaix mv mietc. Ninh hiuv duqv naaic nyei weic zuqc Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Apc^laa^ham nyiemc ganh zoux faix. Apc^laa^ham ninh gorngv orqc, nqa'haav laai ninh gorngv, Yie aengx hnangv naaiv nor bungx laangc nyei caux Ziouv gorngv. Bungx laangc nyei caux Ziouv gorngv orqc. Naaiv mbuo buatc taux ninh nyei sienx fim orqc. Ninh cau fiem taux zuiz-mienh. Mbuo buatc taux da'yietv ninh cau fiem taux zuiz-mienh. So^ndom caux Ngo^mo^laa zoux zuiz nyei mienh. Zeiz nyei orqc, ninh nyei fun yaac yiem wuov, Lotv yaac yiem wuov. Ninh cau fiem taux zoux zuiz nyei mienh. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh naaic baengh fim, Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Ninh korv-lienh mienh, ninh nyei hnyouv ndaauv orqc, Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh korv-lienh mienh. Mv baac zuiz jaax-zinh naaic se zuqc daic. Baamz zuiz taux soux mouc oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo buatc taux ninh gorngv orqc, mbuo buatc ninh gorngv jienv njiec weic zuqc ninh cau fiem taux ninh mbuo. Weic ninh tov orqc, ninh gorngv aengx tov nduqc nzunc hnangv, ninh aengx gorngv tov nduqc nzunc. Ninh ei jienv, ninh gorngv, Yie aengx gorngv nzunc duqv mi'aqv. Maaih 10 dauh naaiv ni. Maaih 10 dauh kuv mienh nor hnangv haaix nor? Maaih 10 laanh kuv mienh hnangv nor, ndongc haaix meih mv dingc ninh mbuo zuiz saah? Tin-Hungh gorngv maaih 10 dauh nor, yie mv dingc zuiz. Mbuo buatc Apc^laa^ham gengh ei jienv ninh gorngv nyei waac, mv nzunc benx ninh nqa'haav laai nzunc aqv. Ninh gengh hnangv nor gorngv orqc. Ninh mv daan maaih daamv tov, mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei maengc, mv daan gorngv ninh maaih daamv tov, ninh nyiemc ganh zoux faix nyei tov tin-dorngh Diex. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc Hipv^lu Sou da'feix zaang 16 yiemc gorngv, Weic naaiv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yiem naaic mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo. Yiem naaic orqc, yiem Tin-Hungh nza'hmien, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo buatc orqc, Yesu njiec daaih yiem Loz-Ngaengc Waac, theophany, maaih baamh mienh nyei sin caux Apc^laa^ham gorngv waac. Apc^laa^ham bungx laangc nyei, Ging-Sou ninh gorngv ninh bungx laangc nyei caux Ziouv gorngv waac. Mbuo buatc taux yiem saeng-ngaengc waac heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh bungx laangc nyei, bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic, weic Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh taux mbuo nyei Zaangc Diex nyei nza'hmien. Yiem naaic dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc mbuo haih tov Tin-Hungh. Mbuo buatc taux liuz ninh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo. Mbuo duqv nyei mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo zic duqv, mv baac weic ninh nyei en bun taux mbuo. Naaiv naaic gengh mengh nyei. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv mienh baamz zuiz, se gorngv mbuo hiuv duqv mienh baamz zuiz, mbuo tengx ninh mbuo daux gaux nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix dingc, hnangv Apc^laa^ham nor, Tin-Hungh oix dingc So^ndom caux Go^mo^laa nyei zingh aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz taux soux mouc aqv. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz aqv. Mbuo hiuv duqv mienh zoux waaic yiem mbuo nyei laangz, hiuv duqv mienh zoux waaic yiem mbuo nyei jiu-baang, hiuv duqv mienh zoux waaic yiem mbuo ganh biauv zong, mbuo tengx ninh mbuo daux gaux nyei fai? Mbuo tengx ninh mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo nyei fai orqc? Yiem Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh buatc ninh nyei gorx-youz baamz zuiz, mv baac zuiz maiv gaengh zic duqv daic, fai gorngv zic mv gaengh zic duqv daic, bun mienh zuqc daic nor, oix zuqc tengx ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh maaih ziangh maengc. Naaiv yie gorngv taux baamz maiv zic duqv daic nyei zuiz, mv baac bun mienh zic duqv daic nyei zuiz yaac maaih nyei. Yie yaac maiv mbuox meih mbuo weic naaiv nyungc zuiz daux gaux. Zoux dorngc nyei sic yietc zungv se zuiz. Mbuo buatc taux, mv baac maiv zic duqv bun mienh daic nyei zuiz yaac maaih. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc, haaix dauh buatc ninh gorx-youz baamz zuiz, mv baac zuiz maiv gaengh zic duqv bun ninh zuqc daic nor, oix zuqc tengx ninh tov Tin-Hungh. Mbuo tengx mienh, buatc mienh zoux zuiz, mbuo mingh kuinx mienh, mingh donv mienh, mingh orn mienh, mingh nunc mienh, daux gaux tov Tin-Hungh bun mienh haih fingv jiez daaih, bun mienh haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei zuiz, zuiz jaax-zinh bun ninh mbuo zuqc daic, zuiz bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh, zuiz bun ninh mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv jienv, zuiz hoic taux ninh mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, zuiz hoic taux ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc, zuiz hoic taux jiu-baang nyei maengc. Mbuo hnangv nor nyei fai? Gengh jienv gorngv mbuo mangc taux Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv tengx tov. Mbuo tov nyei ziangh hoc mbuo bungx laangc nyei yiem Ziouv nza'hmien tov nyei fai? E^fe^so Sou 3 zaang 12 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx Giduc, duqv caux ninh juangc maengc ziangh ziouc bungx laangc nyei haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv zuqc gamh nziex. Hipv^lu Sou 4 zaang 16 yiemc gorngv, weic naaiv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh ceix en nyei weic. Yiem naaic mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo. Naaiv gengh mengh nyei oc, mbuo bungx laangc nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien, dongh mbuo tov nyei ziangh hoc naaic. Zuiz-mienh oc, zieqv duqv zeix nyuc daaih dauh Ziouv, zieqv duqv Ziouv nyei en, zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Ziouv nza'hmien tov Ziouv. Tov nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, yaac bungx laangc nyei tov. Mv zeiz gorngv zunc Ziouv. Mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo gorngv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Hnangv ziex dauh mienh tov zoux nyungc zeiv, mbuo yiem Ging-Sou naaic ninh gorngv, mbuo zuiz-mienh bun mbuo nyei waac zoqc nyei yiem Ziouv nza'hmien. Mbuo tov weic Tin-Hungh nyei mbuox. Weic naaiv mbuo se daaih gorngv mbuo daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Mbuo weic Ziouv nyei mbuox, mv zeiz gorngv weic mbuo ganh oc, weic Yesu Giduc nyei mbuox, weic ninh nyei juoqc setv, weic ninh nyei korv-lienh, weic ninh nyei fiem-fingx, weic ninh nyei hnamv, weic ninh nyei hnyouv ndaauv, weic ninh cing-nzengc. Mbuo tov naaic weic naaic, mv zeiz gorngv weic mbuo. Mbuo buatc oc, ziangh laangz mienh waaic nzengc. So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei mienh waaic nzengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, ziangh laangz mienh gox-gox lunx-lunx m'jangc nyei mienh cuotv daaih oc, oix mingh caa mv deix i dauh fin-mienh. Apc^laa^ham hnamv taux oc, ndongc haaix baac mv norm laangz naaiv, mv norm zingh naaiv, So^ndom caux Go^mo^laa Zingh naaiv, ndongc haaix maaih 10 dauh kuv mienh nyei. Ninh hnamv daaih hnangv nor. Mv baac ziangh laangz mienh waaic nzengc. Mv daan gorngv m'jangc waaic hnangv, m'sieqv yaac waaic nzengc, Meih hnangv naaiv hiuv duqv m'sieqv waac? Mbuo buatc Tin-Hungh njoux Lotv caux ninh i dauh sieqv cuotv daaih. Ninh auv cuotv taux ndaamv-jauv hnangv, ninh auv hnyouv hnamv orqc nzuonx. Njoux duqv sin cuotv mv baac hnyouv mv haih njoux cuotv mv norm laangz, mv norm zingh nyei hnyouv. So^ndom Gomorrah zingh, waaic nyei zingh. Ninh daaux nqaang, hnamv daaux nqaang, zuqc daic. Ninh i dauh sieqv cuotv daaih orqc, mbuo buatc taux zoux nyei orqv sic, zoux nyei waaic sic, zoux mv luon horngc nyei sic. Mbuo buatc orqc, ninh mbuo zoux nyei zuiz bun mbuo zieqv duqv gorngv mv daan m'jangc waaic nzengc yiem mv norm saengv. So^ndom Gomorrah mv daan gorngv m'jangc gox-gox lunc-lunc hnangv, m'sieqv yaac waaic nzengc, weic zuqc ninh nyei i dauh sieqv duqv Tin-Hungh njoux liuz, corc aengx nduov ninh die diuv nquin daaih, bun ninh mbuo caux liuz ninh die maaih fu'jueiv daaih. Tin-Hungh gorngv weic zuqc ninh mbuo zoux orqv nyei sic, ziepc doic mienh mv duqv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziepc doic mienh mv duqv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei dorngx buoqc zaangc. Zuov taux mbuo mangc taux yiem Loz-Ngaengc Waac, zuov taux Lu^te wuov buonv sou orqc. Lu^te m'dauh janx-muangz. M'dauh janx-muangz naaic ninh benx Mo^apc nyei mienh. Naaic Lotv caux ninh nyei sieqv maaih nyei dorn, maaih dauh heuc, ninh nyei dorn oc heuc Mo^apc Mienh. Liuz zuov taux Lu^te oc, 11 doic mienh nzuonx daaih bieqc Tin-Hungh douh zong. Mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei sic hnangv nor, gengh hnamv zaaic. Weic So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh nyei mienh zuqc mietc, bun cing gorngv 10 dauh kuv mienh yaac maiv maaih. 10 dauh kuv mienh yaac maiv maaih yiem mv deix zingh, So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh. Liemh 10 dauh kuv mienh zungv maiv maaih nyei deic-bung oc, nyei laangz hnangv haaix nor. Mbuo hnamv duqv zaaic nyei fai oc? 10 dauh kuv mienh zungv maiv maaih yiem naaic zingh nyei mienh. Hnamv duqv zaaic fai norm zingh naaic hnangv nor ndongc haaix waaic ndongc haaix orqv? Mbuo nyei zingh naaic, mbuo hnamv dauh maaih 10 dauh kuv mienh nyei fai? Mbuo hnamv daaih oc, hnangv Apc^laa^ham nor, hnamv daaih maaih nyei fai? Fai gorngv hnangv ninh gorngv, ndaaih 50 dauh maaih nyei saah? Mv maaih 50 dauh nor, ndaaih maaih 45 dauh saah? Maaih 40 dauh, maaih 30 dauh, maaih 20 dauh saah? Sorng mv maaih deix nor, ndaaih maaih 10 dauh saah? Ging-Sou mengh nyei oc, Tin-Hungh a'hneiv Apc^laa^ham caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh a'hneiv Apc^laa^ham tengx ninh tov nyei. Ninh tengx So^ndom tov oc, caux Ngo^mo^laa Zingh tov daux gaux weic ninh mbuo. Ninh maaih hnyouv korv-lienh taux ninh nyei fun, korv-lienh taux ninh muoz-doic. Mbuo buatc taux Lotv yiem wuov zingh oc. Ging-Sou ninh gorngv Lotv yiem wuov zingh gorngv mbuox mienh taux mv duqv zoux maah, mv duqv zoux ninh mbuo zoux nyei zuiz maah oc. Ninh mbuo nzorng gorngv ninh mv fungc aqv. Norm zingh nyei mienh nzorng gorngv ninh. Ninh yiem wuov zoux zingh ginx yiem wuov oc, norm saengv, So^ndom Zingh, Ngo^mo^laa Zingh, mv maaih 10 dauh mienh muangx ninh. Liemh ninh ganh nyei fu'jueiv yaac maiv muangx ninh. Liemh 10 dauh kuv mienh yaac mv maaih. Mbuo buatc taux Lotv yiem naaic, mbuo hnamv daaih ninh mingh dorngc dorngx nyei fai? Weic ninh caux Apc^laa^ham nzaeng jaax oc. Ninh nyei bou, Lotv nyei bou caux Apc^laa^ham bou nzaeng jaax, bun nqoi dorngx. Ninh buatc wuov So^ndom Zingh waaic nyei dorngx, zoux saeng-eix daaih gauh longx deix, mingh zornc nyaanh daaih gauh hungh heic deix, ndaauh touv yaac gauh longx deix, mingh wuov buatc gauh yaauc deix, hungx jienv mingh. Ninh mingh oc, mingh nitv fatv waaic nyei dorngx, leih go longx nyei jauv. Baamh mienh nyei maengc hnangv nor, camv nyei mbuo mingh leih go longx nyei, mingh nitv fatv waaic nyei, zoux doqc mv daan gorngv ganh zoux waaic, hmuangv doic waaic nzengc. Mbuo buatc taux Lotv yiem wuov zoux zingh ginx. Maaih mienh gorngv, yie mv gunv yie haaix ndau baac, yiem haaix ndau baac, waaic dorngx baac, mbuo haih zoux kuv sic nyei. Haih nyei lorqc. Mv baac mbuo mangc Lotv nyei maengc mbuo buatc oc, So^ndom Zingh nyei mienh zoux zingh ginx nyei wuov, liemh 10 dauh mienh zungv maiv maaih. Liemh 10 dauh mienh muangx ninh zungv maiv maaih. Liemh ninh ganh hmuangv doic maiv maaih dauh muangx. I dauh sieqv njoux cuotv daaih yaac baamz zuiz. Mbuo buatc taux cing nyei oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv 10 dauh kuv mienh. So^ndom Zingh caux Ngo^mo^laa Zingh liemh 10 dauh kuv mienh yaac maiv maaih. So mbuo buatc taux naaiv oc, maiv maaih kuv mienh nyei zingh. Mbuo buatc hnangv nor, orqv nyei jauv, waaic nyei jauv, hnangv ih jaax hnoi mbuo gorngv longx nyei sic gorngv benx waaic nyei, waaic sic gorngv benx longx nyei, ceng waaic nyei sic, zoux waaic nyei sic. Zoux nyei sic hnangv yie gorngv nor, So^ndom norm zingh naaiv oc, ih zanc oc, dongh saeng nyei mienh nor, dorh mv joux waac daaih gorngv taux, porv taux dongh saeng nyei mienh. Meiv Guoqv waac hnangv nor, dongh saeng se So^ndom Zingh nyei mienh. Ninh nyei eix leiz hnangv nor, mbuo mangc taux. Tov Ziouv korv-lienh mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mv baac mbuo faix fim nyei, mbuo baamz nyei zuiz. Nzauh heix mbuo baamz zuiz taux soux mouc, baamz zuiz taux dongh buangv nyei ziangh hoc, liuz taux Tin-Hungh dingc zuiz, mbuo biaux mv ndutv orqc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Tov mbuo daux gaux weic mbuo buatc dongh leih go Tin-Hungh nyei mienh. Tov mbuo daux gaux weic baamz zuiz nyei saengv, baamz zuiz nyei deic-bung, baamz zuiz nyei laangz, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh haih tengx ninh mbuo sortv guangc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Apc^laa^ham zoux nyei nyungc zeiv. Ninh gengh cau fiem taux ninh nyei fun Lotv, yaac cau fiem taux So^ndom Go^mo^laa Zingh, hiuv duqv gorngv norm zingh ninh mbuo gengh baamz zuiz hniev haic, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se baengh fim. Tin-Hungh se cing-nzengc, cing-nzengc baengh fim nyei Tin-Hungh zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv maaih deix mienh corc maaih hnyouv gan longx Ziouv ndongc haaix baac, Ziouv corc korv-lienh nyei. Hnangv Ziouv yiem naaiv siang-ngaengc waac yiem Matv^taai Sou 13 zaang yaac gorngv jienv fih hnangv nyei. Maaih mienh zuangx zien mbiauh, maaih mienv, maaih njaaux jaav nyei daaih zuangx njiec hieh mbiauh zorpc jienv. Zuov taux Ziouv daaih nyei hnoi se daaih gaatv guangc deix buov mingh. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv mengh nyei, ih zanc naaiv gengh maaih ziex nyungc orqv nyei sic cuotv daaih. Yie mbuo koi nqoi yie mbuo m'zing, ih zanc maaih deix zungv oix mangc taux dongh cuotv nyei sic, weic zuqc hnoi-hnoi cuotv nyei sic benx waaic nyei sic hnangv. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, hiuv duqv dingc gorngv yie mbuo nyei biauv yietc liuz yiem nyei dorngx se mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, yietc liuz yiem nyei biauv se yie mbuo tin-dorngh, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen liuc leiz yie mbuo nyei maengc, mbenc yie mbuo nyei maengc daaih hnangv haaix nor ziangh yie mbuo tin-dorngh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zoux dongh yie mbuo maaih zengc njiec nyei qiex, zengc njiec nyei qangx, zengc njiec nyei maengc, zoux dongh yie mbuo haih zoux yiem naaiv baamh gen, weic zuqc yie mbuo tin-dorngh nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc dongh yie mbuo haih zoux yiem naaiv baamh gen nyei, yie mbuo maiv duqv zoux mi'aqv. Weic naaiv bun yie mbuo zoux dongh yie mbuo haih zoux yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo caux Ziouv gorngv waac daux gaux, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh mbuox mienh, bun ninh mbuo haiz taux kuv fienx, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv se gorngv ninh mbuo longc nzuih nyiemc Yesu, ninh mbuo longc hnyouv sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Ninh mbuo nzuih nyiemc nyei, mienh haiz nyei, hnyouv sienx nyei, Zaangc Diex. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo maaih mbiuv benx goiv yienc nyei maengc, maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaic loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Ziouv zoux nyei gong yiem gu'nyuoz hnyouv yienc cuotv ga'nyiec, Zaangc Diex. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Bun So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei sic donv taux yie mbuo ih jaax mienh nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh dingc ninh mbuo baamz nyei zuiz, se gorngv ih jaax hnoi yie mbuo haiz kuv fienx hnangv siang-ngaengc waac, hnangv Tin-Hungh donv taux Ko^lin^to Zingh nyei mienh, ninh mbuo haiz taux kuv fienx nyei ndongc naaiv mengh, ninh mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, hnangv So^ndom Zingh zuqc dingc zuiz. Yie mbuo gauh fatv biaux mv ndutv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv waac Ging-Sou. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.